N'abaganda n'abasiri abantu bebisaku bonsi omuyiga bw'ebintu ebinoru omuyiga bw'edifayi endiyamono eyo ebintu ebinoru biitire emeseeto n'edifayi engiya ekononoire ayiga asige tumeke omonene nasare kurusie getubo abantu bonsi getubo ekikirambwire igoro yebisaku byonsi omonene Nyasaye nasiria makweri goika kare na kare natinya mariga kurwa amaiso abantu bonsi nasirio gochaywa kwa abantu baye kurwa sense yonsi nabo monene atebire aserituke liomba tebe iga rora oyo nere Nyasaye ito oyo nere twakaganyire erinda nyare gototoria oyo nero monene twakaganyire tigatogende na gochenga ekita milele. Ndiposa tutasema Mungu wetu ambaye ako pamoja nasi. Kwa hivyo Wakristo wapenzi, tupe familia hii tumaini la ushirika wa mbinguni ambapo tutakuwa tukiimba abageni baitu ba Grango Catholic. Ebate SDA. Assessor Ngagetenge family mwaikirege iga ninu twaganyete atukaribishe egetige okora familia batotera ika Nyaganja Catholic Nyaganja SDA Nyasumi okora abantu baito kuna tonalete nechinsa chamo gasombaraika ekwaye tokoire nase molimo togotera komo ekiere korengane program ngwana nyinge njitakeiri ekwaye karibu nogotera echikwaya chiri chiasoira somusangerekano omogotoma ogotera kwaino gocha egere monyore ribaga riogotoa ogotera kwaino familia nabagani balimo ne familia kobera oyoka abagani baito chie machiri